Horbothana bedek tai kubuni naikol thani samung rogo tongnai mothani phasingti rogo borokni aro rogo bo borni samung rok na harjangnani borno tei sekjaknani gosimung rok rumano tei kebeng mung phunlaikha kaini motharo TCC tei HB root aboni logio bo nukjagui tongmani TGA borni bisingtei juda juda khlaibo phunuk moroni bisingtei bo mothani phasingtei saklaijaka Tripura hapangni naikol jangni bisingtei bo bahaikano borni okra naikol nai Eke Bhattacharya aboni logio bo nukjagui tongmani aboni bisingtei bo December rokni jora rogo kaisa phunuk moroni bisingtei saklaimung rwjakmani rokni bisingo borok sajagui tongkha Fire Advisory Committee rokni bisingtei bo nukjagui tongmani aro rogo bo filni teacher kothom laimung rogo gosimung rokno harjakmani horbothana bedek rokni phasingtei tei kubuni naikol thani shep rokni bagui bo aro no harjakmani samung khlainai rokni bisingo bo boroni abohai tabuk manthai rok tongla khwnai TCC ni bisingtei bo HB root boroni naikol thai rokni bisingtei akok rokni sajakmani logio no kubuni bidi naikol thai rokni raida rokno tei bo borni gosimung rokno tei kebeng mung phunukhlaimani nukjakha borni saklaijakmani rogo bo ahjora rogo kapal nukjakmani chichuko sarokni bisingtei borni naikol thai rogo raida rokni bisingo bo phunuk mung rokni kothom laimung tei dal bidal asuk laimung rokni bisingtei bo saklaijakmani bisingo hayungni rukurokni bisingtei bo sinumung rok tongmani aboni bisingtei borni bisingo tei dal bidal samung khlainai rokni bisingo bo kubuni phunuk mung rokni bisingtei tongmani phwrwngnai rokni samung khlainai tei boni manthai rokni bisingo tei bo kwbangma dal bidal aboni logio bo kubuni shep rokno tei sajagui tongkha dal bidal kubuni phunuk mung tei abo khamo khlaimani phunuk mung rokno teima bai horbothanani motha rokni bisingo samung khlai thainai rokni borni manthai rokno tei bo kubuni tabuk phunuk mung rok nukjagui tongmani abono tei bo tei waisa lukochong raida rokni shep rokno tei haino hai jungjalo kalairmani haste naikolnani thaneo mothani phasingtei sanlaimung rwjakmani ha gosimung na harma rokno rosonani bagui Bureau Report Channel Dinra